Estudante moris sai nu'udar atan ba matenek hodi buka matenek. Kaer ha'u-nia ai-suak ho bote, prontu hasoru terus no susar. Rai ne'e manas, ha'u nafatin aguenta, tanba futuru nia folin boot liu duké ha'u-nia terus iha prezente. Ema barak lakohi hatene kona-ba ha'u-nia prezente, maibé hakarak orgullu ho ha'u-nia susesu. Vítima ba prosesu ne'ebé hakat ba susesu. Loron balu, sente susesu nia midar to'o ha'u kaluk no baruk. Osan suporta ha'u nafatin avansa. Ne'e mak vida nu'udar estudante. Sai ho oras, fila ho kolen. Maibé hirak ne'e la sai obstákulu ba ha'u-nia estudu. Hakarak hatene, hamoris vontade hodi iha kualidade liuhusi umildade ba ha'u-nia situasaun ne'ebé presiza iha asaun. Oportunidade mai ba ema ne'ebé umildade. Hakarak kualidade presiza moris santidade. Ho tulun Na'i Maromak nian, ha'u-nia asaun espera hetan bensaun. Ema dehan, sai vítima ba prosesu, no sai na'in ba susesu.